Sekarang kita mencoba untuk belajar pukulan driver of the deck. The world's biggest fan of golf club swing. The world's biggest fan of golf club swing. Angin besar. Kalau angin melawan, kita harus rendah. Padahal kalau driver pakai tiang itu melambung ya, karena head up ya. Jadi kita terbang bolanya rendah karena angin itu di atas. Atau kita harus melewati bawah pohon besar itu, kita tidak boleh melambung ya. Nah, caranya bagaimana? Begini caranya.